uyabona usile uhlale phansi nje nathi ingane dlala yebo bekade gida lapho umuntu lengane owayona sithola umuntu yathelwa ngenyongo kade kube naye abuye angene kuleli banga usini ukufaka abone Jogo kitaya nikuko furuka kwenda malama kishelele bete ninyuba ifanikonya ya roba kupita ile ngane fusa zeli zeli napanja ile kuni zeli kiti wati ngane fusa be noma tu ami tauli ubanon kuna na makanda lozo za makelele kamana ya ubanon shabani le Panukol ndio kwanza maji.